In this video, we will listen to a story in Bemba, perfect for all beginners. Here's how we will do this. In the first part of the video, we will listen to the story with Bemba subtitles. In the second part, we will go through with Bemba and English translations. In the third part, we will listen to the story in Bemba, without subtitles or translations. Finally, we will review some vocabulary terms. Muli shani? Ishina lyandi nine Mulenga. Njikala ku Kitwe mu Zambia. Cila bushiku ndaya ku sukulu. Pali Cimo. Amasambililo ayo natemwa ni P.E na masamu. Pali Cibili, tulasambilila ukwimba no kulisha ifilimba. Nalitemwa nganshi ukulisha guitar. Pali Citatu, tusambilila ifya mweo umo tusambilila pa fimenwa ne nama. Pali Cine, nalitemwa isambililo lya masambililo ya mibele ya bantu. Pali Cisano, tulakwata ici French, calikosa lelo ndesha nganshi. Nga twakomboka, ndatemwa ukuteya umupila na banandi mu cibansa ca mupila. Ilingi line ndanaka nganshi ilyo nafika ku ng'anda. Ilingi nkashi yandi Chanda alafika ku ng'anda ilyo ine nshilafika. Asambilila kwi sukulu limbi mu Busakile, isukulu lya pakati ilya Busakile. Bamayo balatupekanishisha ifyakulya mu cungulo. Ilingi line ndasamba ilyo nshilalya ifyakulya fya cungulo. Panuma ya kulya, ndatusha no kutambako panono TV. Elyo ndacita umulimo wa ku ng'anda no kupekanya amabuku ya bushiku ubwakonkapo. Pa Cibelushi, ndatemwa ukukonka bamayo na nkashi yandi ku maliketi. Ndakwata inshita iikalamba iya kwangala ne fibusa fyandi pa ng'anda. Pa Mulungu ulucelo, tulaya ku chalichi kwi sukulu lya pa Mulungu. Mu nshita ya cungulo, tulatusha pa ng'anda. Now let's listen to the story in Bemba with English translations and subtitles. Muli shani? Hello, Ishina lyandi nine Mulenga. My name is Mulenga. Njikala ku Kitwe mu Zambia. I live in Kitwe in Zambia. Cila bushiku ndaya ku sukulu. Every day I go to school. Pali Cimo. On Monday, Amasambililo ayo natemwa ni P.E na masamu. The subjects I like are PE and mathematics. Pali Cibili, On Tuesday, tulasambilila ukwimba no kulisha ifilimba. We learn to sing and play musical instruments. Nalitemwa nganshi ukulisha guitar. I really love playing the guitar. Pali Citatu, On Wednesday, tusambilila ifya mweo. We have biology. Umo tusambilila pa fimenwa ne nama. Where we learn about plants and animals. Pali Cine, On Thursday, nalitemwa isambililo lya masambililo ya mibele ya bantu. I like the social studies class. Pali Chisano, On Fridays, tulakwata ici French. we have French. Calikosa. It is hard, Lelo nde-esha nga nshi. but I'm trying my best. Nga twakomboka, Once we knock off, ndatemwa ukuteya umupila I like to play football na banandi mu cibansa ca mupila. with my friends on the football pitch. Ilingi line ndanaka nga nshi ilyo nafika ku ng'anda. I'm usually quite tired by the time I get home. Ilingi, nkashi yandi Chanda My sister Chanda alafika ku ng'anda usually gets home ilyo ine nshilafika. before I do. Asambilila kwi sukulu limbi She goes to a different school mu Busakile, in Wusakile, isukulu lya pa kati ilya Busakile. Wusakile Primary School. Bamayo My mother balatupekanishisha ifya kulya mu cungulo. prepares food for us in the evening. Ilingi line ndasamba I usually have a bath ilyo nshilalya ifya kulya fya cungulo. before my dinner. Pa numa ya kulya, After eating, ndatusha I relax no kutambako panono TV. and watch a bit of TV. Elyo ndacita umulimo wa ku ng'anda Then I do my homework no kupekanya amabuku ya bushiku bwakonkapo. and prepare the books for the following day. Pa Cibelushi, On Saturdays, ndatemwa ukukonka bamayo na nkashi yandi ku maliketi. I like going to the market with my mother and my sister. Ndakwata inshita iikalamba And there's a lot of time iya kwangala ne fibusa fyandi pa ng'anda. to play with my friends at my house. Pa Mulungu ulucelo, On Sunday mornings, tulaya ku chalichi kwi sukulu lya pa Mulungu. we go to Sunday school. Mu nshita ya cungulo, In the afternoon, tulatusha pa ng'anda. we relax at home. We will now listen to the story in Bemba without English translations and without any subtitles. Muli shani? Ishina lyandi nine Mulenga. Njikala ku Kitwe mu Zambia. Cila bushiku ndaya ku sukulu. Pali Cimo, Amasambililo ayo natemwa ni P.E. na masamu. Pali Cibili, tulasambilila ukwimba no kulisha ifilimba. Nalitemwa nga nshi ukulisha guitar. Pali Citatu, tusambilila ifya mweo umo tusambilila pa fimenwa ne nama. Pali Cine, nalitemwa isambililo lya masambililo ya mibele ya bantu. Pali Cisano, tulakwata ici French, calikosa lelo nde-esha nga nshi. Nga twakomboka, ndatemwa ukuteya umupila na banandi mu cibansa ca mupila. Ilingi line ndanaka nga nshi ilyo nafika ku ng'anda. Ilingi, nkashi yandi Chanda alafika ku ng'anda ilyo ine nshilafika. Asambilila kwisukulu limbi mu Busakile, isukulu lya pakati ilya Busakile. Bamayo balatupekanishisha ifyakulya mu chungulo. Ilingi line ndasamba ilyo nshilalya ifyakulya fya chungulo. Panuma ya kulya ndatusha no kutambako panono TV. Elyo ndacita umulimo wa ku ng'anda no kupekanya amabuku ya bushiku ubwakonkapo. Pa Chibelushi ndatemwa ukukonka bamayo na nkashi yandi ku maliketi. Ndakwata inshita iikalamba iya kwangala ne fibusa fyandi pa ng'anda. Pa Mulungu ulucelo tulaya ku chalichi kwi sukulu lya pa Mulungu. Mu nshita ya chungulo tulatusha pa ng'anda. Ishina lyandi nine Mulenga. Njikala mu Kitwe mu Zambia. Cila bushiku ndaya ku sukulu. Pali Cimo, amasamu. Pali Cibili, gitara. Pali Citatu, ifya mweo, ifimenwa ne nama. Pali Cine, masambililo ya mibele ya bantu. Pali Cisano, ici French, cibansa ca mupila, nkashi, bamayo, maliketi, ing'anda, pa Mulungu, isukulu lya pa Mulungu.